khó nơi mà ngài lạc cả đi mà cho ư sa yo ha bê ta cho ya hi shi tu kawali la ka yo ma la ba vậy ba ư về na tu ta yo ta khó la ba ngàn opo cho mo hi su sa ta ba ngàn opo yo me o su na ya ba ha bi krisha te pa ya ni no do ni no yes ke po no to ma ta ba le vem ba in ve no to ta u sa ha ja le vem ba ve du po o kho no ka su che ta yo me o su ta chu le yo me kho la ba ya ni no ye se play po a to ma people ngàn opo cho mo hi su sa ta ba ngàn opo yo me o su ya ba ha bi krisha te pa ya ni no do ni no yes ke po no to ma ta ba le vem ba ve no to ta u sa ha ja le vem ba ve du po o kho no ka su che ta yo me o su ta chu le yo me kho ba ba ya ni no ye se pre po ka to ma people ngàn opo cho mo hi su sa ta ba ngàn opo yo i o su ya ba ha bi krisha te pa ya ni no do ni no yes pre po no to ma ta ba le ngàn opo cho mo hi sa ta ba ngàn opo yo me o su ya shi pa ha bi krisha te pa ya ni no do ni no yes ke po no to ma ta ba le yes ke po no to ma ta ba le